Бына был минең кафе. Кафеға эт менән бесәй ҙә килеп етте. Әйҙә үтегеҙ, ултырығыҙ өҫтәл артына. Һаумыһығыҙ тағы ла, нимә ашарға теләр инегеҙ? Минең берәй һут эсәһе килә ине. Ниндәй һуттарығыҙ бар икән? Ә минең торт ашайһы килә ине. Кофе булһа, кофе эсер инем. Менюны ҡарайыҡ әле, бар икән кофе. Ә торт бармы икән? Хәҙер менюны ҡарайым әле. Ә, торт та бар икән. Һеҙ көтөп ултырып тороғоҙ, хәҙер мин һеҙгә әҙерләп алып килермен. Бына эт менән бесәйҙең заказдары, хәҙер мин уларҙы әҙерләйем. Бына кофе орлоҡтарын ҡыҙҙырҙым, ҡурҙым. Хәҙер мин уларҙы тирмәнгә һалып, ваҡлап алырым. Тирмән әллә эшләмәй. Бына тирмәнгә бер ҙә һалдым. Әҙ булыр, мөғәйен. Бына тағын бер ҙә һалам. Тәмлерәк булһын өсөн күберәк һалырға кәрәктер, мөғәйен. Бөтә орлоҡтарҙы ла һалып, тирмәндән үткәреп алайыҡ. Тирмәнде эшләтеп ебәрһәм, хәҙер орлоҡтар ваҡлана. Эй, рәхәт тә инде тирмән булғас. Бына бит матур итеп онтап та бирҙе. Кофе онтағын хәҙер һыуға һалып, ҡайнатып алам. Бына сәйнүктә ҡайнар һыу, унда мин кофе онтағын һалдым. Хәҙер мин уны ҡайнатып алам. Тәмле булһын өсөн нығыраҡ ҡайнатам. Бына кофе ла беште. Хәҙер матур ғына берәй сынаяҡ һайлап алам. Бына ҡыҙыл сынаяҡты һайлап алайым да, шунда кофены ҡояйым. Ух, тәмле еҫтәр таралып китте. Һөт өҫтәп ҡуяйым. Бына тәмле кофе әҙер булды. Хәҙер торт әҙерләй башларға кәрәк. Тәүҙә ҡамырҙы миксер менән болғатып алам. Һәйбәт итеп күпергәнсе болғатырға кәрәк. Бына ҡамыр әҙер булды. Хәҙер уны формочкаларға ҡойоп, бешерергә ҡуйырға кәрәк. Ҡыҙыл һауытҡа ҡойҙоҡ, күк һауытҡа ҡойҙоҡ, күк һауытҡа тағын берҙе ҡойҙоҡ, ҡыҙыл һауытҡа, бөтәһе дүрт формочкаға ҡойҙом. Хәҙер уны духовкаға ултыртып, бешереп алырға кәрәк. Духовканы 200 градусҡа ҡуйып, 20 минутҡа включать итергә кәрәк. Ух, тәмле генә торт беште, хәҙер уны биҙәргә кәрәк. Ниндәй биҙә, нимә менән биҙәргә кәрәк? Бына шоколадный крем менән биҙәнек. Торт та әҙер булды. Кофе ла әҙер. Хәҙер эт менән бесәйгә алып барып биреп ҡуяйым. Һиңә кофе мәл? Ә юҡ, бесәйгә кофе бит әле. Эткә торт. Ҡарағыҙ әле, тәмле булды микән, ашағыҙ әле. Приятного аппетита, ашығыҙ тәмле булһын. Кафеға тағы ла бер ҡунаҡтар килде. Уларға нимә кәрәк икән? Һаумыһығыҙ, әйҙә үтегеҙ, ултырығыҙ. Һеҙгә лә